Madzulo abwino alero Lachisanu. Ndi nthawi ya nkhani kuno ku MBC ndipo muli ndine Blessings Chileuka ndi mzangayu Savita Wilima. Poyamba, nayi mitu yake. Purezidenti wa dziko lino Dr Lazarus Chakwera wati ntchito zachitukuko komanso zachuma zikupita chitsogolo mdziko muno patapita zaka zingapo pamene dziko lino linakumana ndi zipsinjo zosiyanasiyana. Bungwe la MEC lati makina amakono a EMD omwe bungweli lidzigwiritsa ntchito posamutsa mayina mukaundula athandiza kupereka mwayi woponya voti kwa wina aliyense. Galimoto zonyamula mafuta a galimoto zokwana 120 zikuyembekezeka kufika mdziko muno kuchokera ku Tanzania. Takulandirani nkhani zathu. Purezidenti wa dziko lino Dr Lazarus Chakwera wati ntchito zachitukuko komanso zachuma zikupita chitsogolo mdziko muno patapita zaka zingapo pamene dziko lino linakumana ndi zipsinjo zosiyanasiyana. Polankhula mnyumba ya malamulo za momwe ntchito zachitukuko ndi zachuma zilili, Dr Chakwera anafotokozera aphungu mnyumbayi komanso Amalawi onse ntchito zachitukuko zomwe boma lake lagwira mzaka 4 zapitazi m'maboma onse a dziko lino. Polankhula, Dr Chakwera anapereka chiyembekezo kwa Amalawi kwinaku akutsutsa zomwe ena akhala akukayikira kuti sizikuchitika. Isaac Jali wafika ndi ripoti. Pofotokozera mtundu wa Amalawi momwe ntchito zachitukuko komanso ntchito zachuma zikuyendera mdziko muno, Purezidenti wa dziko lino Dr Lazarus Chakwera poyambirira penipeni anafotokoza kuti boma komanso Amalawi onse akhala mopirira zaka 4 zonsezi kamba ka mavuto osiyanasiyana monga matenda a Covid komanso ngozi zosiyanasiyana zachilengedwe zomwe zidaononga katundu osiyanasiyana wa boma komanso kukhudza kayendetsedwe ka ntchito zachitukuko. Mwapaderadera, Purezidenti wa dziko linoyu anatinso imfa ya yemwe anali wachiwiri kwa Purezidenti wa dziko lino Dr Saulos Chilima inali yowawa kwambiri ku mtundu wonse wa Amalawi. Mwanjira ina, Purezidenti wa dziko linoyu anati zaka zonse 4 zapitazi zidabweretsa zipsinjo zosiyanasiyana ku dziko la Malawi, komabe anati panopa zinthu zayamba kuyenda bwino kamba ka njira zosiyanasiyana zimene boma lake lagwiritsa ntchito kuti zinthu ziyambenso kuyenda bwino. Ndipo mosiyana kwambiri ndi momwe amafotokozera nyumba ya malamulo komanso mtundu wonse wa Amalawi momwe chuma cha dziko lino komanso ntchito zachitukuko zikuyendera, kwa nthawi yoyamba Purezidenti wa dziko linoyu anayamba nkufotokoza momwe ntchito zachitukuko zikuyendera boma lina lililonse kuchoka ku Chitipa mpaka ku Nsanje. Mwa zina, Purezidenti wa dziko linoyu anati boma lake mu zaka 4 zapitazi lapereka misewu yosiyanasiyana yomwe ikupindulira Amalawi pa nkhani ya kayendedwe komanso lakhala likuthandiza Amalawi kuti adzikhala nchakudya chokwanira powapatsa fetereza ndi mbewu zotsika mtengo. Pa nkhani yodzidalira pa chuma, Purezidenti wa dziko linoyu anati boma lakhala likupereka ngongole za ndalama za nkhaninkhani kudzera ku bungwe la NEEF, National Economic Empowerment Fund. Ndipo pa ntchito za maphunziro, Purezidenti wa dziko linoyu anati boma lake lamanga sukulu zosiyanasiyana zambiri za primary komanso za sekondale m'maboma onse a dziko lino komanso kuonjezera chiwerengero cha aphunzitsi. Dr Chakwera anatinso boma lake lidaonjezera chiwerengero cha ana opita ku yunivesite amene paokha kapena kudzera kwa makolo awo sangakwanitse kulipira fizi ya ku yunivesite ndi kuti boma likuwapatsa ngongole pofuna kuti akwaniritse loto lawo lopeza maphunziro apamwamba. Ndipo pa nkhani ya zaumoyo, Purezidenti Dr Lazarus Chakwera anati boma likumanga zipatala zing'onozing'ono zambirimbiri m'maboma onse a dziko lino. Pamene pa nkhani ya magetsi, Dr Chakwera anati boma lafikitsa magetsi m'madera osiyanasiyana akumidzi kumene nkale lonse kunalibe magetsi ndi kuti anthu ambiri m'maderawo akuunikira magetsi. Purezidenti Chakwera anatchulaponso nyumba zimene boma lake lakhala likumangira asilikali ku Malawi Defence Force, ku Immigration, ku Prison ngakhalenso ku Malawi Police Service. Pa za maphunziro m'boma la Mzimba, Purezidenti Chakwera anati ntchito yomanga sukulu ya ukachenjede ya M'mbelwa University yachedwerapo pang'ono chifukwa cha kusamvana kumene kunalipo pa nkhani ya pulani yomwe amangire yunivesiteyo. Koma anati padakali pano pamalopo pali makontrakita awiri amene akumanga mpanda ndi kuti ntchito yomanga yunivesiteyo iyamba posachedwapa. Pothirirapo ndemanga mwapaderadera pa momwe ikuyendera ntchito ya chitukuko m'boma la Thyolo kumene aphungu ake amakonda kudzudzula boma ati kaamba koti silikulabadira bomalo, Dr Chakwera anati zaonetseratu kuti boma lakonzanso nkhokwe zosungiramo chimanga ku Luchenza, kumanga zipatala zing'onozing'ono zokwana 12, 12, komanso kumanga sekondari za nyuwani zokwana 2, komanso kulambula ndi kupaka phula msewu wa makilomita 77 wa pakati pa Bangula ndi Thyolo. Pomaliza penipeni, Purezidenti wa dziko linoyu wachenjeza anthu m'maboma onse kuti popeza kuti chaka cha 2025 ndi chaka cha chisankho, achenjere ndi andale ena amene angabwenzeretse mbuyo ntchito zachitukuko zimene boma lake lagwira. Padakali pano, aphungu a Nyumba ya Malamulo adzayamba kukumana Lolemba likudzali 2 koloko masana kuti ayambepo msonkhano wokambirana dongosolo la zachuma chomwe boma ligwirire ntchito mchaka cha 2025 mpaka mkatikati mwa chaka chamawa cha 2026. Isaac Jali, MBC, Lilongwe. Padakali pano, akatakwe pa ntchito za malonda ayamikira mtsogoleri wa dziko lino Dr Lazarus Chakwera kamba kachidwi chake potukula ntchito za mayendedwe mdziko muno. Polankhula ku mtundu wa Malawi ku Nyumba ya Malamulo, Dr Chakwera anatsindika chidwi chake pa ntchito za mayendedwe apanjanji komanso pamadzi. Mmodzi mwa akuluakulu ochita ntchito za malonda, Gift Kawamba, watsindika kuti kuyika ndalama zochuluka pokonzanso njanji ndi sitima zapamadzi kubweretsa phindu lalikulu ku chuma cha dziko lino. Zambiri mulipotili. Zitukuko zikuluzikulu zomwe mtsogoleri wa dziko lino Dr Lazarus Chakwera anafotokozapo, zomwenso zinakopa anthu ochita ntchito za malonda, ndi monga kulimbikitsa ntchito za mayendedwe apamadzi komanso chidwi chake polimbikitsa mayendedwe a sitima zapamtunda. Mmodzi mwa akuluakulu ochita ntchito za malonda, a Gift Kawamba, wati izi zili ndi kuthekera kolimbikitsa chuma cha dziko lino. Komanso inachita chinthu champhamvu kwambiri kuyambisa njanji. Tathokoze kwambiri a President. Njanji chithandiza kwambiri. Katundu akamenda pa njanji amachipa kwambiri kusiyana ndi katundu aziyenda pachani, aziyenda munsewu. China chimene tingalipemphe boma ndikuonjezera tini nyanja. Nyanjayi imayenda ndithu mulitali lonse la dziko la Malawi. Titha kuyambisanso masitima oti azinyamula katundu kumayenda pa nyanja yathu. Ndipo mtsogoleri wa bungwe la Farmers Union, Manes Nkhata, wati ali mchikhulupiriro choti kukonzanso masikimu a ntchito za ulimi wa nthirira, ma mega farm mwa zina, zithandiza kuti dziko lino lisiye kudalira ulimi wa mvula ndipo kuti liyambenso kudalira ulimi wa nthirira. Nkhata koma watsindika kufunika kuyika ndalama zochuluka ku ntchitozi. Kumalawi kuno tili ndi zonse zothekera zimene tikhoza kugwiritsa ntchito. Tili ndi madzi, tili ndi nyanja zabwino. Zimenezo tikuyenera kuti m'malo moti tizilima kamodzi ngati Amalawi, maona mapulogalamu amene anena aja kuti mapulogalamu oti tikhoza kumakolola mwina katatu pa chaka, ndi zimene zikufunika kuti zikweze ulimi m'Malawi muno. Mtsogoleri wa bungwe la akatswiri zachuma la Economics Association of Malawi, Betha Bangara Chikadza, wati nkofunika kulimbikitsa ntchito zachuma kuti anthu athe kupeza mwayi wa ntchito mosavuta. Ndiye timafunisabe kuti zimenezozo zitalandira budget yokwanira kupita chitsogolomo. Komanso nkhani ya tourism, mining and manufacturing ndi nkhani yayikulu imene tikuona kuti ngati dziko titha kupindulapo mwansangansanga ndi kusintha zinthu zathu titatikha kuti tikuyikako chuma chokwanira, makamaka ku mining ku komanso ku manufacturing. Mtsogoleri wa dziko lino Dr Lazarus Chakwera wakhala akulamulira dziko lino kwa zaka 4 tsopano, ndipo aka ndi kachisanu mchimodzi kuti alankhule ku mtundu wa Amalawi kudzera ku Nyumba ya Malamulo, pamenenso dziko lino likukonzekera chisankho chapatatu mwezi wa Septemba chaka chino. Trust Office, MBC, Lilongwe. Bungwe loyendetsa chisankho la MEC lati makina amakono otchedwa EMD omwe bungweli lidzigwiritsa ntchito posintha madera omwe anthu akavotere adalembetsera kwina mayina awo mukaundula wa voti ndi ofunika poonetsetsa kuti munthu aliyense yemwe analembetsa mukaundulayu akhale ndi mwayi woponya voti. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la MEC, a Andrew Kamkhwalala, ayankhula izi pamwambo wophunzitsa za ndondomekoyi kumponera. Gracious Banda walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Austin Fukula. Bungwe loyendetsa chisankho la MEC likuphunzitsa ogwira ntchito oposa 100 omwe aziphunzitsa oyendetsa chisankho m'madera kugwiritsa ntchito makina amakono omwe bungweli lidzigwiritsa ntchito posintha m'madera omwe anthu akavotere atalembetsa dzina lawo mukaundula wa mavoti kwina. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la MEC, a Andrew Kamkwalala, atsimikiza kuti maphunzirowa athandiza pochepetsa zopingapinga zosiyanasiyana mu nyengo zachisankho. Akamkwalala ati ndondomeko yatsopanoyi Anthu omwe anasamuka ku dera lomwe analembetsera sakuyenera kupita ku maderawo kuti akasinthe dera lawo mukaundula wa voti, zomwe zithandize bungweli kugwira ntchito mwachangu komanso mwadongosolo. Ngati munthu wapezeka olo akudziwa kuti azapezeka pa tsiku lovota ali dera losiyana ndi limene analembetsera koyamba, akungofunika kupita ku dera limene akuyembekezera kuti azavoterakolo ndi kukapereka voter certificate yake, ndipo akamutsindikiza mukalembera wa dera limenelo, kutero kuti mavuto oyenda ulendo wautali kapena kuvutika kusuntha uku ndi uku, mavuto amenewo achepa. Ndipo tikhulupirira kuti zimene zithandiza Amalawi kuti azathe kuvota mwamtendere kumalo amene asankha kuti akavotere. Pa zisankho zomwe zakhala zikuchitika mdziko muno, Amalawi ambiri akuti akhala akuvutika kusintha madera omwe akavotere atalembetsera mukaundula dera lina, zomwe zimachititsa kuti ambiri alephere kuponya voti. Kubwera kwa ndondomeko yatsopanoyi akuti kuthandiza kupereka mwayi wovota kwa wina aliyense amene analembetsa mkaundula. Wachiwiri kwa nduna ya maboma ang'ono, umodzi ndi chikhalidwe, a Joyce Chitsulo, apempha mafumu kuti apewe mchitidwe wakatangale akamagwira ntchito zawo, ndipo m'malo mwake aziyika maganizo pamomwe angatukulire madera awo. Achitsulo anena izi pamwambo olonga a Dickson Kaoreya ngati Traditional Authority Nkhulambe ku Phalombe. Secret Segula ali ndi zambiri. Kunali chisangalalo pamwambo olonga ufumu wa Nkhulambe ku Phalombe. Kuyambira pa 28 August chaka chatha, anthu amderali akhala opanda mfumu kutsatira kwa imfa imwe anali Senior Chief Nkhulambe, Mayi Loni Nachamba. Poyankhula pamwambowu, wachiwiri kwa nduna ya maboma ang'ono, umodzi ndi chikhalidwe, Ma Joyce Chitsulo, alimbikitsa mafumu kuti apewe katangale komanso kuti adzilimbikitse anthu zomwe zitu miyoyo yawo ya anthu amderali, kuphatikizapo maphunziro atsikana. Poyankhapo pa dandaulo loti mfumuyi ayikweze kufikira pa Senior Chief, iwo ati mfumuyi ikuyenera kugwira ntchito molimbika kuti ikwezedwe. Kera malamulo, usenior chief unali wa aini ake amene malemu amene anatisiya. Iwowa akakhala kuti apanga perform bwino, boma laona zintchito zawo, laona kuti ayakuyenera kuti nawonso apatse ulemu wapatsa usenior T/A, ndiye kuti a President a dziko lino la Malawi, monga mwa malamulo amene amapatsa mphamvu zokweza ma T/A kukhala ma senior chief, ndiye kuti adzapanga chimodzimodzi. Mawu ake, mfumu yayikulu Kaduya yayamikira boma pokhazikitsa mfumuyi, zomwe ati zithandiza kuti mu khonsolo ya boma la Phalombe mafumu akwanire komanso chitukuko mderali chipitirire. Ineyo chimwemwe changa ndi chachikulu chifukwa chakubwera kwachiwiri kwa nduna, wapasanso mphamvu a President kuti abwere kuno aveke Akhulambe kukhala T/A. Mmene tinafotokozera kuti ngati kukhanso magawo anali ochepa, kunoko kunalibeko munthu oyimirira, komano kupezeka kwa Ankhulambe ndiye kuti kunoko kukhala munthu wayimirira, ndiye ndi chisangalalo chachikulu. Pamwambowu, mfumu yatsopanoyi yalandira mphatso zosiyanasiyana. Ufumu wa Nkhulambe ndi wa mtundu wa Chilomwe ndipo unachokera mdziko la Mozambique. Secret Segula, MBC, Phalombe. Nkhanizi zochokera kuno ku MBC. Tiyeni tionenso mitu yake. Purezidenti wa dziko lino, Dr Lazarus Chakwera, wati ntchito zachitukuko komanso zachuma zikupita chitsogolo mdziko muno patapita zaka zingapo pamene dziko lino linakumana ndi zipsinjo zosiyanasiyana. Bungwe la MEC lati makina amakono a EMD, pomwe bungweli lidzigwiritsa ntchito posamutsa mayina mukaundula, athandiza kupereka mwayi woponya voti kwa wina aliyense. Galimoto zonyamula mafuta a galimoto zokwana 120 zikuyembekezeka kufika mdziko muno kuchokera ku Tanzania. Wow, your roof timber trusses look amazing. What's your secret? I only use the best anti termite products on my timber. I trust Sheldrite Anti Termite to keep them looking pristine. Sheldrite has a special formula that provides deep nourishment to the wood, protecting it from termites and other wood boring insects. And the best part? It lasts longer than other brands. And it is also available in a colorless variant. See this? With Sheldrite, the liquid penetrates deep into the wood, but with this other brand, it barely covers the surface. Don't settle for cheap products. Choose Sheldrite. It's the premium choice. Sheldrite, the very best. Takulandiraninso nkhanizi. Popitiriza, galimoto zonyamula mafuta zokwana 120 zikuyembekezeka kufika mdziko muno kuchokera ku Tanzania. Mneneri wa bungwe la National Oil Company of Malawi, a Raymond Likambale, wanena izi pomwe ena mwa oyendetsa galimoto mu mzinda wa Blantyre ati kupezekanso kwa mafuta mdziko muno kukuthandiza kuti ntchito zawo za tsiku ndi tsiku ziziyenda bwino. MBC itayendera malo angapo omwetsera mafuta mu mzindawu, yapeza kuti mafuta alimo ndipo anthu akuthira mosavuta. Mtolankhani wathu Charles Pensulo anazungulira mu mzindawu ndipo akufotokoza. Sabata zingapo zapitazo, wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr Michael Usi anapereka masiku 2 kuti unduna woona za mphamvu ya magetsi, bungwe la Malawi Energy Regulatory Authority MERA, komanso bungwe loona za mafuta la National Oil Company of Malawi NOCMA apeze njira zothanirana ndi kusowa kwa mafuta mdziko muno. Ndipo patadutsa masiku ochepa, zinthu zinayamba kusintha pa nkhani ya mafuta pomwe anayamba kupezeka malo ochuluka. Titayendera malo angapo omwetsera mafuta mu mzinda wa Blantyre, tapeza kuti tsopano anthu akupeza mafuta mosavuta, moti galimoto sizikuyimanso pa mzere. Pothirirapo ndemanga, anthu ena omwe ali ndi galimoto ayamikira boma poyesetsa kulimbana ndi vuto lakusowa kwa mafuta mdziko muno. Iwo ati izi zikuthandiza kuti azigwira ntchito zawo mosavuta. Izi ndi zina zomwe anthuwo anena. Panopa nkhani ya mafuta, chimene tinganene ndi yakuti ayamba kupezeka. Panopa tikumapita pa filling station, kungofika ndikuthira, kusiyana ndi mmene zinalili masiku ambuyomo. Panopa amene mafuta ayamba kupezekamo, tikuona kuti ziliko bwino. Tikutha kuyenda malo apa ndi apa, kuyenda mosavuta. Mabajeti athu akuyenda amene timapangira kuti tithira mafuta apa andalama mwakuti mosavuta, pamene muja zikakamiza kupita kukathira ma black market, zimene zimatisokonezera bizinesi yathu. Bizinesi, mafuta amavuta, bizinesi inavuta kwambiri, moti matawa kunyumba umakakhala ndi njala, malinga zoti anthu matransport anali atakwera, anthu amopa kukwera njinga. Apa mafuta ndi akupezeka, sanami, kungofika kuthira apa, ndifosangalala kwambiri. Pakadali pano, mneneri wa bungwe la NOCMA a Raymond Likambale ati bungweli lipitirizabe kudzipereka pofuna kuthetseratu vuto lakusowa kwa mafuta mdziko muno. Alikambale ati tikunena pano galimoto zokwana 120 zonyamula mafuta zili njira, zina zafika kale mdziko muno. Iwo ati padakali pano galimoto zina zili kale ku Tanzania kuti zinyamule mafuta. Pofuna kuonetsetsa kuti mdziko muno mafuta a galimoto akupezeka, President Dr Lazarus Chakwera anasayinira mgwirizano ndi maiko ena kuti azigulako mafuta kudzera ku boma ndi boma. Kudzera mu njirayi, dziko la Malawi lakwanitsa kugula mafuta koyamba pafupifupi malita 51 miliyoni. Mafutawa anafikira ku doko la Tanga mdziko la Tanzania. Kuchokera kuno ku Blantyre, ndine Charles Pensulo. Bwalo la milandu mu mzinda wa Lilongwe lidzayamba kumva mlandu pa 23 April chaka chino okhudza nduna yakale a Joseph Mwanamveka ndi anthu ena 4 owaganizira kuti anasakaza ndalama za kampani ya shuga ya Salima. Izi zatere mlanduwu utalephera kuyamba kamba kuti akuti mbali ya boma sinapereke zikalata zonse za mlanduwu kwa maloya omwe akuyimira Mwanamveka ndi anthu ena. Austin Fukula ndi Mark Mapando alemba lipotili. Mmodzi mwa maloya omwe akuyimira anthuwa, awapona Kita, anauza jaji yemwe akumva mlanduwu kuti akufuna mbali ya boma iwo apatse zikalata zonse kuti aziunike. Kuonjezerapo, maloya oyimira anthu omwe akuaganizira kuti anatenga gawo posakaza chuma cha kampani ya Salima Sugar anapempha kuti amwanamveka awalole kuti akamvere zomwe mtsogoleri wa dziko lino alankhule ku Nyumba ya Malamulo, poti ndi phungu wa nyumbayo. Khoti linavomereza kutero. Kwa lero timabwera kuti mlandu tiuyambe, koma akwa DPP zikusonyeza kuti sali ready ndi mlandu umenewo, chifukwa zikalata zonse zimene amene kuti atipase sanatipase. Ndiye kwa ifeyo sitingauze ma client athu kuti ayankhepo pa mlandu umenewo pamene ma documents onse palibepo. Ndipo loya wa boma pa mlanduwu, adziko ndi anthu Malunda, analonjeza kuti apereka zikalata zonse zokhudza mlanduwu. Pali zina ndi zina zimene aboma tapemphedwa kuti tiyenera kukonza, komanso zinapezeka kuti makalata ena amene tinapereka sakuwerengeka bwinobwino, chifukwa mmene timawa panga photocopy kwachulutsa, zinapezeka kuti inki sanaoneke bwinobwino. Choncho oyimira mlandu ananena kuti nkovuta kuti iwowo athe kuwalangiza bwinobwino. Ozengedwa milandu pamene mapepala awa sakuwerengeka bwinobwino. Choncho talamulidwa kuti tikakonze zimenezi, ndipo mlandu uzabwera pa 23 April 2025. Ena omwe akuwazenga mlanduwu ndi mlembi wakale mu ofesi ya nduna ndi President, a Lloyd Muhara, mkulu wakale wa bungwe la MERA, a Collins Magalasi, a Cliff Chunda omwe anali mlembi mu nduna wa zachuma, komanso nzika ina ya ku India yochita malonda, Ashlesh Betgri. Ku khoti komweko, mlandu wa yemwe anali mkulu wa banki ya Reserve, a Dalitso Kabambe, wachiwiri wawo a Henry Mathanga, mmodzi mwa ochita malonda mdziko muno a Leston Muli, komanso ena unalepheranso kuyamba. Adziko ndi Anthu Malunda ati bwaloli lalephera kuyamba kumva mlanduwu kamba kuti yemwe akuyimira Akabambe pa mlandu sanadziwe za tsiku loyamba mlanduwu, komanso sanapereke zikalata zina ku bwaloli. Mlandu umenewu walephereka pa zina chifukwa chokuti Akabambe ndi aloya awo Amaere sanadziwe za mlandu. Tinaphophonya kuti mwina sitinawadziwitse zokuti mlandu ukubwera lero, koma ifeyo tinalokonzeka kuti ndithu tipitirire ndi mlandu umenewu. Komanso panapezeka kuti oyimbidwa mlandu ena angosankha kumene a Dr Kalekeni Kaphale kuti awayimirire. Choncho Akaphale mmene anabwera, anabweretsapo mfundo zina zingapo pa zikalata za milandu, choncho tapemphedwa kuti tikonzekonze zinthu zimenezi. Akabambe, Amuli ndi anthu ena akuaganizira kuti adagwiritsa ntchito udindo wawo molakwika. Pakadali pano, bwalo la milandu lati lidzapitiriza kumva milandu iwiri pa 23 Epulo chaka chino. Mtsogoleri wa mpingo wa Seventh Day Adventist mchigawo chakumwera kwa Africa, Southern African Indian Ocean Division, Mbusa Dr Harrington Akomba, wayamikira ofesi ya mpingowu mdziko muno kamba ka ntchito zomwe ukugwira potumikira anthu. Mbusa Akomba amayankhula izi pomwe amafika mu mzinda wa Mzuzu pa ulendo wake wa masiku 10 omwe akuyendera ntchito zosiyanasiyana za mpingowu mdziko muno. Chimwemwe Milulu ali ndi zambiri. Atayendera ku Malamulo komanso zina mwa zigawo zatsopano zomwe mpingo wa Seventh Day Adventist mdziko muno wakhazikitsa kumene, mtsogoleri wa mpingowu m'mayiko akumwera kwa Africa, Mbusa Harrington Akombwa, wafika ku chigawo chakumpoto kwa dziko lino koyamba. Pofika mu mzinda wa Mzuzu, Mbusa Akombwa analandiridwa ndi mtsogoleri wa mpingowu mchigawochi, Mbusa Mavuto Chipeta, akuluakulu ena a mpingowu, komanso achinyamata ndi amayi. Poyankhula m'malo mwa mtsogoleriyu, mmodzi wa akuluakulu a mpingowu mchigawochi, Mbusa Have Muhango, anati kubwera kwa mlendoyu kulimbikitsa ntchito yokhazikitsa ndondomeko zomwe mpingowu uyendere kuyambira chaka chino mchigawo chakumpoto. Ulendo wa mtsogoleri wathu wa division SID, Pastor Dr Harrington Akombwa, ndi ofunikira kwambiri kwa ifeyo muno Malawi, makamaka chigawo chakumpoto chino. Panopa tili ndi strategy imeneno tikukhazikisa. Tili ndi strategic plan imene ili ndi ma pillars 7. Ndi tsiku la sabata lomweli tikukakhazikisa zimene tiyendere mu zaka zimenezi, kungoyamba chaka chino cha 2025 mpaka na kukafika mu chaka cha 2030. Mwazina, mtsogoleri wa mpingo wa SDA m'mayiko akumwera kwa Afrikayu, Mbusa Harrington Akombwa, akuyembekezeka kukalalikira ku msonkhano waukulu wa mpingowu mchigawochi omwe uchitike pamutu woti "Ndipita". Chimwemwe Milulu, MBC, Mzuzu. Ntchito yosankha nyimbo zopekedwa bwino pamutu oti "Dolo kwambiri amavotera Chakwera" mu mpikisano wa 25 million kwacha yayamba mu mzinda wa Lilongwe. Mmodzi mwa majaji atatu omwe awasankha kuti aunikire nyimbo zoposa 200 zomwe akuti anthu atumiza, a Taps Bandawe, ati ayendera chilungamo ndi kuwunikira luso posankha nyimbozo. A Vitumbiko Mumba, omwe ndi mmodzi mwa akuluakulu a MCP, adakhazikitsa mpikisanowu mwezi wa Disemba. Zokonzekera za mpikisano othamanga wa National Cross Country omwe uchitike mawa mboma la Kasungu zili mchimake. Othamanga opitirira 200 ndomwe akuyembekezeka kutenga nawo gawo. Mpikisano wa tsiku limodziwu kumbali ya ankhalakale ukhala wa makilomita 10, pamene oyamba kumene anyamata athamanga makilomita 8 ndipo atsikana athamanga makilomita 6. Malinga ndi mtsogoleri wa bungwe lomwe limayendetsa masewerowa mdziko muno la Athletics Association of Malawi, Kondwani Chamwala, mpikisanowu cholinga chake ndikupititsa patsogolo masewero othamanga mdziko muno. Chamwala wati mpikisanowu uthandizanso kuti apeze othamanga enanso atsopano. Chaka chatha, Chikondi Mwanyali ndi Asimenye Simwaka ndi omwe anapambana mpikisanowu kumbali ya anyamata ndi atsikana. Norbert Jameson kuwerenga ripoti lomwe walemba ndi Praise Majawa. Tikatere tatsiriza nkhani zathu madzulo ano, koma tisanasiyane, nayinso mitu yake. Purezidenti wa dziko lino Dr Lazarus Chakwera wati ntchito zachitukuko komanso zachuma zikupita chitsogolo mdziko muno patapita zaka zingapo pamene dziko lino linakumana ndi zipsinjo zosiyanasiyana. Bungwe la MEC lati makina amakono a EMD omwe bungweli lidzigwiritsa ntchito posamutsa mayina mukaundula athandiza kupereka mwayi woponya voti kwa wina aliyense. Galimoto zonyamula mafuta a galimoto zokwana 120 zikuyembekezeka kufika mdziko muno kuchokera ku Tanzania. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Blessings Cheleuka ndi mzangayu Savita Wirima. Mwakoma nonse.